Selam arkadaşlar. Görmüş olduğunuz peteğimiz 1 metrelik peteğimiz. Sağ tarafta termostatımız var. İstediğiniz dereceye getirip otomatikmen kendi kapanıyor. Ortalama 10 dakikada çalıştırıyoruz. Çıkan dereceyi görüyorsunuz. 3 saatte 1 kW elektrik tüketimi var. Oda sıcaklığını yakaladığı esnada otomatikmen daha da aşağı çekilecek bu elektrik tutarı. Muhteşem bir sıcaklığı var. Buraya kadar yansıyor. El vurulmayacak bir derecede duvara montaj ediliyor. Çok muhteşem bir ürün.